Садиксене ҫӳрекенсем те ҫурхи чи пысӑк уява Ҫӗнтерӳ кунне хатӗрленеҫҫӗ. Тӗп хулари ҫиччӗмӗш учрежденире сасӑ ҫырмалли студире пӗчӗккисем юрӑсем юрларӗҫ, сӑвӑсем каларӗҫ. Ӗҫ ветеранӗ тата вӑрҫӑ ачи Галина Орлова садике кӗҫӗн мӑнукне илме кӑна мар, ытти ачасемпе тӗлпулу ирттерме те килнӗ. Вӗсем ӑна юрӑ-сӑвӑпа савӑнтарчӗҫ, хӑйсем ӳстернӗ чечеке парнелерӗҫ. Галина Орлова вӑрҫӑ вӑхӑтӗнчи йывӑр тапхӑрсене аса илчӗ. Колхоза кайнӑ ӗҫлеме, тырӑ та вырнӑ, ҫӗрулми те лартнӑ, кӑларнӑ, пуҫтарнӑ. Мӗн тумалла пулнӑ, веҫех тунӑ. Мӗн хушаҫҫӗ колхозра? Халь ачасем вӗсем питӗ лайӑх пурӑнаҫҫӗ, малтанхи пурнӑҫпа танлаштарсан. Ҫиччӗмӗш садик ертӳҫи Наталья Спиридонова каланӑ тӑрӑх, вӗренӳ управленийӗпе пӗрле вӗсем вӑрҫӑ ҫинчен юрӑсемпе сӑвӑсем акци ирттерме шутланӑ. Ҫапла майпа кашни ача аслӑ ӑрӑва тав сӑмахӗ калама пултарӗ. Хальхинче сасӑ ҫыртармалли студие, сӑмахран, 15 ача садӗнчен килнӗ. Ачасем кунта савӑнсах килеҫҫӗ, вӗсем пурте юрласшӑн, пурте тӑрӑшаҫҫӗ. Ҫак ҫырнӑ юрӑсене эпир пӗр пысӑк диск туса ветерансене парнелесшӗн. Вокал пӳлӗмӗ, параппан, синтезатор, электрогитара, ачасенче юрӑ-кӗвӗ туйӑмне аталантарма пӗтӗмпех пур кунта. Ҫиччӗмӗш садике ҫӳрекенсене ҫеҫ мар, шкул умӗнхи ытти учрежденире вӗренекенсене те хапӑл. Кастинг вӑхӑтӗнче пин ытла ача сасӑ ҫыртарса пӑхнӑ. Парнелӗх хатӗрлекен диска валли тӳресем чи лайӑх 40 номер суйласа илнӗ. Чӑваш Ен кӑларӑм валли Алиса Александрова, Анастасия Евгеньева, Никита Углев.